Iraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw miken ka tenggem inaanak mo. Adoy kam amin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw miken ka tenggem inaanadong mo. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso nakem kararwami, amin ken kaidaton mi. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, amin ken kaidaton mi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itang aldaw intay ilagip ni Apo Santa Maria del Rosario, ti Panagsanto Rosario, uray ni Apo Santa Maria inyunay unay na, ado dagiti kararwa sa di purgatorio nga maisalakan, mapakawan, nabilag ti panangibaba at tinasantuan nga ina, ngam daytoy agturong matlaeng ken Kristo nga anak na. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakiranod tayo kadagiti nasantuan a misteryo. Nagkurkurangan mi, katalawen nakam kadi, nakalmesan na kempos pusumi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, pakawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakam kadi, nakalmesan na kempos pusumi. Apo mga asika, basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakam kadi, nakalmesan na kempos pusumi, nakalmesan na kempos pusumi. Kumararag tayo. O Diyos ponem kad dagiti puso mi iti grasyam,
Tapno da kami ang makaammo, ti panagbalin a tao ti anak mo, kas impak da artay anghel. Gapo ti panagtutuok, ken ipapatay na iti cross. Ken babaen ti panangibabaet ni nainggasatan a Birhen Maria, mairagpat kam to iti gloria ti panagungar ni Kristo nga apo mi. Iso a Diyos sa makipagbiag ken makipagarikan ka ken ti Espiritu Santo iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Kalpasan ti uwili ni Jesus sa dilangit, nagsubli dagiti apostoles ijay Jerusalem, manipod ijay Bantay Olibo. Agarup a maysa kilometro tinagbaitan dagitoy duadiso. Idi makagtengda sa jay, imulida iti akin nga to a kwarto iti balay apag nanaedan da Pedro, Juan, Santiago, ken Andres, Felipe ken Tomas, Bartolome ken Mateo, Santiago nga anak ni Alfeo, Simon a patriota ken ni Judas nga anak ni Santiago. Masansan asang sangkamaysa da amin nga agkarkararag, agraman ti sumagmamano a babae, ken ni Maria nga ina ni Jesus, ken dagiti lalaki a kakabsat na. Ti sao ti Apo. Naindakla na banag, tinaramid kanyak, ti manakabalin a Diyos, ket na santuan tinagan na. Kinuna ni Maria, tuy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak ti kararwak, gapu iti Diyos amang isalakan kanyak. Tanalagipnak, siyak ananumu adipen na, ket manipod ita, awagan dakto anagasat, dagiti amin at tattao, gapu ka dagiti na indakla na banag, ngay naramid kanyak, ti manakabalin a Diyos, na santuan tinagan na. Kasyan na dagiti agbuteng ken kuana, manipod iti maysa kapututan aging gana kadagiti sumarsaruno. Imparang na ti panakabalin ti takyag na, ket winawara na dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandat da. Inikat na dagiti man nakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinenek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amma tayo. Tinulungan na ti Israel nga dipen na. Ket nalagip na nga kasya ni Abraham, ken ti amin na kapututan na iti agnanayon. Sagana kamadunge, intayami ni kanta, Alleluia, Alleluia, intayami ni kanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas.
Iti may kanem abulan ti sikog ni Elizabeth imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti may sa balasang a birhen ana itulag amay asawa iti lalaki nga agnagan Jose amay nga agtaod ti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana agragsak ka sika ana idumduma ti pategna ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana di ka agbuteng Maria ta pinaraburan na ka ti Dios agsikog kanto. Ipasngay mon to ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus na indaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatwan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano a maaramid daytoy idinto a maysa ak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan. Daytoy ti gapuna ana santuan to ti ubing ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lopez masikugen no pay baket unayen. Innem abulanen ti sikugna taawan ti saan a kabaulan ti Dios nga aramiden. Adtuyak nga adipan ti Apo kinuna ni Maria maaramid ko makanyak kas in saom ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Datayo nang runa datayo dito Pilipinas. Adumat ada kita religious countries dagita ita Mexico dagita Spanish na bilag met ti devotion da iti Santo Rosario ngam datayo dito Pilipinas na ipaunegan aging gana nga manong nga dekada, manong nga taw-tawunan, century nga paspasama ken nga agsansan Santo Rosario tayo. Ura iji unag ti balbalay, no dayto itata bulan ti Oktubre na igunam-gunam ti amin nga pagtaengan makararag malwalo ti Santo Rosario. Malwalo. Nabayag ko nga isursuro dato yung uri da katikista at sabali ti recite can pray. Hello. Sabali ti to recite the rosary sabsabali ngam di jay to pray the rosary nya tano daddo mamad ka panong palbilin di jay panagsanto rosaryo tayo kunada dagiti papadi dagiti inya naganan religious adda di jay breviary mi nga karkararagan mi kati layman's prayer ko na daday jay iso day jay Santo Rosario ngam siya may sa mga devosyonado mat iti Santo Rosario anya nga iti Santo Rosario uray ni Apo Santa Maria ijay nagparang ka dagiti talong nga ubing ni asinta ni dagiti talong ubing ijay Fatima anya ti kunana pray the rosary iso nga adda saan no kita anyo tiladawan ni Apo Fatima ke adda igen na nga Santo Rosario kararagan iti Santo Rosario ni Saint Dominic, Santo Domingo. Pag-amuan iso ti istoryana, amo tay amin ti istoryana nga inikkan ni Apo Santa Maria ti Santo Rosario. Aging gana nga adot pasurot na. Uray mo't ni naganan ni Simon Stock ket inted ni Apo Santa Maria kanya na kay eskapularyo. Kanya Apo Santa Maria nang haan nga sabali nga tao. Iso garod nga niya po Santa Maria, iso ti mangibabat ni mo Santo Domingo, Santo Rosario. Anya mo ti padas tayo. Panunutin nyo, anya mo ti padas tayo di nga nakakaskas daaw. No daduma ka nakakatkatawa. Anya mo dagiti padas tayo nga mayat iti panagsan Santo Rosario. Diubing kami, insigsigod na kami. Tadyay sityo mi nga ubog, may sa ti bulto nga iliblibot mi ti kastami idi umunad jay daya mapangiting nga
itulod minto man dyan sumarunong nga balay tayo, agpalpalaod mo, tapno at atidog ti pagituludan mi itirabii. Kaburuong, awang mo kuryente idi. Ngam adda na, diya ka mo no naggapon na di Santo Rosario di balay idi nga, dati agandap, amoy ti agandap. Sa bali magandap tatang, mga rosaryon, data mo Europa yon ti agandap. Ada di Santo Rosario mi idi nga agandap, nakakabil, isot ipaspasikat ko kada di kakadwak tano, magnakam di kasip ngatan, ada Santo Rosario. Kada kam nga ubing, although kami pa'y maaawatan, ngamda kami ti para ilid, agingganan nga, sumrigak jay St. Benedict Institute, agbasa kam ti high school, di Catholic school, da kami ti agililid, amukon, nasana yun. Iso nga uri, nagkatikista akon, haan ko nga, dagiti daduma ka, adalon da pa'y laeng, na niya makararag ijay cross, kung kuna na jayan, idi pa'y laeng, ubing ako, naisigo din. Ti pa nagsansanto Rosario kanya mikin kabisado min hanla nga ammo kabisado kuna na pay dayjayan nagmayat ati ori siya ake di seminaryo ake jay formation center ake isulat ti armas ko ori di katikista ak kaslala piyapay nga malipatak ti Sagaysay di seminarista akin panyongom no di Santo Rosario kasla gagatel di jay lubong ko no kasla madijari na nga awan. Kasya iti ti attachment kumot iti kwa. Ureg jagjaging ak ureg cooking ak ay predaros ureg da dry back. Damot ramay kumpleto pay mo laeng hangko urayon nga mapukulan sa akto ag Santo Rosario kurang ton. Dayjay ti kwa na ti Santo Rosario. Ngam kanayong kis istoryaan idi college kami. Adda medyo na terror nga teacher ti nya ti isursuro na dayjay nga padi idin. Epistemology sa philosophy of knowledge ki oral di kwarto na ti pag-examan aglilinya seminarista kaya pagpagerger ka atan haan na ka nga i-guide oral awan ti bay iggan mo ag question laeng bumunot ka kaya mapanagsantor mapanaglilinya dagiti seminarista ag pagpagerger ka ata haan na ka nga i-guide iyaw-awan na kakay di no mauawatam diyan adalem kunana di may nga seminarista ga puta padamot nakapagpaditatan marigrigatan met idi nakalinyada agsan Santo Rosario nakakidem mabayag pay maikanem nga tanga nga sumaruno nga isunat ag exam nakalinyada jay daytoy pa di na panangala ti kape na ija refectory tawom magkape ija kwarto na nakita na agsan Santo Rosario kunana nakapasa ka na, dagdagan mo na lang. Gaputan nakita nagsan Santo Rosario, nakapasa ka nun, nayunan na laengan. Hindi sumangpot, di padi nga nagalak ka pa amin nga nakalinyay di kwarto da, nakaiganda amin ti Santo Rosario, weh, binogkawan na kinisayo la ibagatata, peti kunayo, maawat kay pay, kunanak kagaro, binogkawan nan, sakal agin sa Santo Rosario, ngamayat, uray siya, mararmas ko, idi, ti kamayatan nga nakausarak ti Santo Rosario. Di ma dayjay bus no, dagitay minibus idi ka dagitay agbitin mo nakaiggan ti Biblia kahit sa bus kung kunan na jay na andito ang Panginoon. Ito no kan agiwaras ti sobre nya. Nakakita kiti kasyayan. Ag pre-preach mo kahit sa bus nandito ano kung kunan na jayan agsausaod jayan agin kikidumag ngam agrosaryo ak. Diya kaabay ko, siya pa'y akin ruar, diya kaabay ko akin unag. Inikkan na, siya kanak mainikkan. Tawa mo pag magami, siyempre seminarista, eksakto lang mga, numangtid ka, awang pag-plating, ag-tricycle lang. Kaya di ko, di kadwak ka. Ay, naalanan, ay, wan inalanan. Api anak inikan, linabsan na kamot. Mabaling kaya mga pagarmas kada giti mangko. Daytay scammer kada gunguan, daytay scammer kada manggan-ganjong ka mabaling gaya mga pagarmas. But the power of the Holy Rosary hamong underestimated. Padasem nga ipapuso ri na daytoy Santo Rosario. Isugod ko nak nga nanamon nyo. Haan nyo nga parta-partakan. Haan nyo nga pagang, mabalimot ang aday tayo duma, out of nervyos ka, paspasan tayo, ngamhaan. Nanamon nyo. Tiyo mo na nga misteryo. Anya ti kayat mo nga misteryo. Naladingit. Kalapi nga naladingit na karigriga mo. Kasla mo tarupa yo ka naladingit. Dati mo tarupa mo kasla naladingit.
Scourging at the pillar, pan nakasaplit. Anya apay nga nasaplit isuna. Ago na in the garden, panagluana iti dara ijay gardenet si mani. Apaya, sarakusuken nanti pan nakatay. Kano imaginan tayo di pa nagsansanto rosaryo, inarakop mo na itaapo para laeng kada kami, titurod mo nga nangarakop, sinapsaplit da. Panang balangat dati siit, sada pinakulan, kandaruma, ano nagkamali, kandaruma da yun, amuyo ti kandaruma. Kano pampanunutam da gito nga, misteryo kabayatan ti pa nagkarkarharag mo, kasi anya ti aramidam. No, dagtutuok at dagrigrigat nga masakit nga pamilyam, am-ammom, dumawdawat ti kararag, idaton mo da ita misteryo para kanya na. Panagbaklay iti krus, nagado na iti agbakbaklay iti krus. Gapot madi nga relasyon, nya ti krus mo ni baka mo, krus mo ni lakay mo nga ni katuga nga mga mauawatan, ni kaaruba mga nga mauawatan, katrabahwam, agbakbaklay ka iti krus, ikararagam, i-offer mo da itang, sugarod nga kunak ka, nanamon nyo di misteryo, no daduma mo ka, dapat kabalay ko, na may kabisa ti mystery of the rosary, ay pagawidok ton. Naragsak, anya di jay, panangipa, dito reading tayo, panangipakdaar ti anghel kini Apo Santa Maria ti panagsikog na. Annunciation. Hanggang nagmayat. Napanti anghel kini Apo Santa Maria. Kano agkararag ka, Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti addakeng ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae. Nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ane Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbas. No kanayunam nga kararagan dayta, ikakaasi na kami. Pray for us sinners now, and at the hour of our death. Into no, ti oras ti ipapatay. Nagpintas ngamin nga luwalo ka. Nakay tumo gamin no luwalo ka. Habi Maria napno ka di pala nakagudgo Santa Maria natin kakasi na ko. Ay mistake ta ka kwam, misteryam. Ay siya nagaapat na kagarudan. Kano no nanamem. Haan lang ati jay kipadasin nyo. Kanya ti sekreto da kunada kanyami. Diya seminaryo idi. Ore di SBI, kanya ti kunada no hangka makaturog. Alaam di rosaryom, pray the rosary. Adamo mang saludsod. Kasano nga rod father ka, nagrosaryo ako naturog ako, pipi ang nga naturog ka nga, agkarkararang ngam di sa balit ipang panunutam. Pipi ang nga, agkalma di, no, padasin nyo ti ag santo rosaryo, agkalma di kaunggan nyo. No, dahil ti gundaway nga, mariribukang kaan. Dahil ti gundaway nga hamu-amu aramidemon. Tigundaway nga kasla, walang-wala ka na. Pray the rosary, pagkalmaan na ka. No, niya dahi tigundaway nga agbutang tayaw, nagtantabagyaw, naglaing tayo nga agipos, yung ka man nagsanto rosaryo. Ikakaasi na tayo, ikanawan na tayo nga rod. Ngam nanamon nyo adi yung misteryo ko, nagarod ka dagiti agsan santo rosaryo dito yung nga, tunggal misteryo, adda pangidatunan nyo, no, anya di kayat yung nga pangidatunan. Para kini Santo Papa, dagiti papadi, ti mangida da ulo kada tayo, ti gobyerno, pamilya, kadagiti maupupay iti biyag, nagado maupupay iti biyag, nabilag. Kanya pa iti kunana, a family that prays together kunana, stays forever. Kung isang ka ibagak kada kayo nga, haan la kadi angat ti panagsanto rosaryo ko, tatabulan ti Oktubre. Nagpintas ko maaji sa nga pamilya mo't nga agkarkararag, sa nga pamilya. Kada ito'y bilag ti Santo Rosario, hantay nga bareng-barengan, padasin nyo nga min, nanamon nyo nga nasayaat. Kitatapyasta ni Apo Santa Maria del Rosario, haan nga hamo mapagsina. Kitain nyo di mysteries na, agturong amin kini Apo Jesus. Annunciation. Na ipagdaar kini Maria. Ngam, anya tinaipagdaar na agsikog ni Apo Jesus. Visitation, apan binisita ni Santa Maria ni Elizabeth nga kasinsin na.
Paniknakan na nga masikugan ta, awit-awit na ni Apo Jesus. Anya ti kunamon ni Elizabeth, nagkuti. Dahil ti napatig di jay, ni manen Apo Jesus. Panakayanak, panakaidaton iji templo. Panakabalanga, ayaw niya na ganan, lost in finding, para amin kini Apo Jesus. Urain niya nga misteryo, agturong amin kini Apo Jesus. Kitataan niya mo ti epekto na itibiyag tayo. Tay kunakon ulitek no ag Santo Rosario ka, iso dayay pakalmaan na ka. The more you pray the rosary, o mas asidag ka kini Apo Santa Maria, ni Apo Santo Maria ti mangibabo et kada tayo. Anya ti kunana ijay kadagijay ubing ijay Fatima, kararagan nyo ti Santo Rosario. Anya dagijay sekreto na addanto kapya ti conversion of sinners, magbabawi dagiti managbasol. Addanto makonvert to ti Russia, kung nanay jay Russia, edi na iso nga na kwati communist muda na control. Anya mo jay kayat tayo nga idaton, anya mo jay kayat tayo nga ikararagan. Pray the rosary. Kita tatapiastanan niya po Santa Maria, napintas dawatin tayo't panangibabait na, napintas hanyo nga liplipatan, hanyo nga liwliwayan, tibi panangibabait ti ina, nabilag dahito yung dagitay daduma ka denial da, handa kayat nga awatin niya po Santa Maria, handa kayat nga awatin dahito yung aramidan tayo ata, aglualo kayo, sumalatso, ada ka no Chinese nga naglualo ka, gaputa isumo lang nga iso ka, sumalatso, nga nagsanto Rosario nga sumalatso, isumo lang ka no nga iso, apay nga maulit-ulit, kadi may mayat, ulit-ulitam to pa iti mangan ko lumumag ka, ulit-ilitam to pa nga punasa ay sabunan taropam ka, pumudaw ka, pumintas ka. Ulit-ulitam to pa iti agkomunyon ko, sumansanto ka. The more you pray the rosary, the more mat ang agbalad conversion nga mapasamaking ka. No, anya di kayat mo nga dawaten, the more you pray the rosary, the more mat ang ited na. Nabilag ti panangibabo at tinasantuan nga ina, hantay nga bareng-barengan, tata Oktubre, agkakararag tayo, balbalay tayo. Nangaruna ta umay dagitay daduma makipagkararag kada tayo. Saan ka ibagak nga ipalpalagip. No umay dag Santo Rosario ako nagpintas ano di buo nga pamilya at dadyay, pamilyayo. Haan nga ti madaanon da ka nilulang nga tulang. Napandamo nagtrabaho amin, awam mo ti hanamay nanggag di Santo Rosario. Nagpintas ko mga piyesta dadyay, nagpintas ko mga dakkel nga nagayod nga selebrasyon ta, agluhalo di pamilya. Agluhalo, mapang kayo maki Santo Rosario. Imagine nyo tintero ang Pilipinas. Noon niyang oras, ori tatarabi agsan Santo Rosario ti balbalay. Nagduduma nga oras. Imagine nyo tintero ang Pilipinas kung matatanga, agsan Santo Rosario tayo. Hantay nga tanga abaken ti kunniber, hantay nga tanga abaken ti jablo, hantay nga tanga abaken ti kon agkarkararag ti buo nga sanga pagilian. Kada may sanga gimong, may sanga barangay, may sanga sisa kadagsan Santo Rosario ti entero nga Pilipinas nga nagmayat nga panunutan. Ngam ti kunako nak hanla nga panong palbilin ata sayang mutlaeng. Although adala tamet bilag na angam na may mayat ano maipapuso, addaan pamati, addaan gagar kinayat nga mga ramid. Kaladawatan tayo ti panangibabo at tinasanton nga ina, iso nga rod ti ina tayo, sa lukuban na tayo, sa luwadan na tayo, iso ti ina tayo. Tumakder tayo, para ti kararag asap-asap, daydayawan tayo ti Diyos nga ama tayo, iso nga nang pili kina po Santa Maria nga nagbalin nga ina ti anak ti Diyos. Tapno ipain na kada tayo ti kapya, kumararag tayo ket kuna tayo, manang nga si a Diyos, ipain mo kada kami ti kapya. Idi nagparang ni Apo Santa Maria, jay Fatima, ken jay Lourdes. Ingunam-gunam na ti panagsanto Rosario nga agpaay iti kapya. Ipaay mo kadi iti Santa Iglesia, ti agtultuloy a panangipateg na, iti daytoy a debosyon nga agpaay iti kapya. Dawaten miken kaapo.
Idi pinanggep ti ganganaet nga armada a parmeken ti Pilipinas, na parmek dagiti ganganaet babaen ti tulong ni Apo Santa Maria, a Birhen ti Nasantuan a Rosario. Apo di kakad ipalubos a parmeken ti komunista ti pagilian mi a Pilipinas. Dawaten mi ken kaapo. Kinuna ni Padre Peyton ang mangipagpagna ti debosyon iti Nasantuan a Rosario, ti familia nga agkaykaysa nga agkararag sa anto a Marakrak. Bendisyonam kad Apo, dagiti familyami, tapno masursuro mi ti agkaykaysa nga agkararag. Dawaten mi ken kaapo. Ti panagsanto Rosario ipalagip na dagiti paspasamak ang nakasungputan ti panakaisalakan dagiti tattao. Silawam Apo ti panunot dagiti saan ang makaawat ken mangipateg iti daytoy a debosyon. Dawaten mi ken kaapo. Ni Apo Santa Maria ti nabalangatan kas reyna ti langit ken daga. Babaen ti panangibabaet na tulungan na kam kadi Apo ang mangitrabaho iti kapya kadagiti pagtaengan ken kagimungan mi. Dawaten mi ken kaapo. Agulimat tayo antay matdawaten ti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, manang nga si a Diyos, ipaay mo kada kami ti kapya. Manakabalin ka nagnanayon a Diyos, ipaay mo kada kami, amang rambak ti piyesta ni Nasantuan a Rosario, ti panangsalaknib mi iti pagdaksan ti bagikan kararwami, tapno lakaman mi ti kapya nga aggapuken kadawatin mi daytoy gapuken Kristo nga Apo mi. Sagsagut mi ananunu, pagyaman mi ken ka managparabur nga ama. Awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kenday tuy miken ka ket sapay la kumatamay kariday ti padaya apag supapakmit kinadung ama daytoy tinapay pasantuem kenday tuy ragragsak mi nga anak mo, pagyaman mi ken ka managparabur nga ama. Awaten pasantuem ida,
Tumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paayo pa kay daydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo aramidem kadi, tay paypaysumi nga ikaysa, nga idaton dagiti, bagbagimi iti daytoy sakripisyo nga iruknoy mi. Mapudnuan mi kung mga ilagip, dagiti misteryo ti bugbugtong nga anak mo, tapno mapudnuan mi dagiti inkarkarina, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na ya may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos. Ket idaydayaw da ka ibunan nagdaka ken itantanok da ka. Iti daytoy a piyesta ni Apo Santa Maria del Santo Rosario. Ta isu babaen ti aramid ti Espiritu Santo sinikog na ti bugbugtong nga anak mo. Ket idinto ta di namet na pukaw ti sadya ti kinabirhen na. Impas ngay na iti lubong ti agnanayon asilaw nga isu ni Apo mi a Heso Kristo. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Kati kantami ti imno ti panakaidaydayo mo kat kunami. Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin a parswa. Di langit ken daganak nuda, iti pakay daydayawan, usana iti kangatwan. Madaydayang timan, itinagan ti Apo, Husana, Husana, Husana iti kangatwan. Husana, Husana, Husana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akin na santo, kat si katigubwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod, tay paay mo, tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara. Ni Apo mi, Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu amay yawat to amay paay kada kayo. Astamet akalpasanday di pa ng rabiida na ngalay ti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungar, inakam insalakan si kaanan nubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo.
Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken naenggasatan na Berhen Maria ngay nati Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam na maen mi kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kang kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin. Kapya, kapya.
kadagiti basbasul ti sangalubongan. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, ngam ti may salae nga sa mapaimbagton ti karar. Kristya anasantuan taraun ti biag anay langitan sagut ka ti Diyos anain daklan sakramento ama kay salakan Eucharistia anasantuan taraun tay Diyosan dangdang ay sidong ilay insin na lidumaay kasken ni Maria agyaman tay ken Jesus agtulog ta dangdang ay sidong ilay insin na lidumaay kasken ni Maria agyaman tay ken Jesus agtulog tay Eucharistia panagyaman ti parawur ti Diyos adi mabilang parikot wenno liday intay iraman italek tayo ti biag ken masakbayan Eucharistia anasantuan daraun tay Diyosan dangdang ay sidong ilay insin na lidumaay kasken ni Maria agyaman tay ken Jesus agtulog tay dangdang ay sidong ilay insin na lidumaay kasken ni Maria agyaman tay ken Jesus agtulog tay. Kumararag tayo. O Apo a Diyos mi, iti daytoy Santa Misa, inwaragawag mi ti papatay ken panagungar ti anak mo, aramidem ka diti makikaysakam ken kuana, iti panagtutuok na, tapno maikari kami ang makiranod tumat iti ragsak ti Gloriana, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santon a misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo.